el suelo no pasa. Ahora sí, chiquita. ¡Fuera los aretes! ¡Fuera aretes! Hay uno y uno. ¿Qué será? Flexible, Vamos, cabrón. Besa. Ahí te va, papá. Flojito y cooperándose allá, ya no hay remedio. Ya perdiste. Es. Ya valió madre. Ya valió madre. Digo que no. No, tranquila. Ya nomás estoy esperando. Sí, te suena bien chingón. Pero le tocó al bebé. Tienen el carro, papá. Oye,